Sa as hjir op de Willem Loadewykstrjitte yn Ljouwert. In beam fan goed 100 jier âld falt om healwei fjouweren hinne midden oer de dyk. Ta grutte skrik fan buertbewenners. De honden die waren wat rusteloos in het hok bezig en toen hoorde ik zo'n harde krak. Ik denk, nou, daar is een boom naar beneden gevallen. En mijn waarheid was vanmorgen dat ik om 5:45 mijn vrouw naar het werk bracht en dat hij dus op de weg dus lag hier. En het is nou voor de zoveelste keer dat er al eens een keer een boom hier omvalt. Nou is het gelukkig 's nachts gebeurd. Maar het zal maar overdag gebeuren. Hier lopen heel veel mensen met honden en kinderen met honden. Dus toch wel een beetje gevaarlijk. En sa lit de stoarm yn Noard-Fryslân ferskate spoaren nei. Net allinne beammen, mar ek reklameboerden kinne de hurde wyn net oan. By garaazje Haima yn Wurdum is in wol hiel bysûnder skeagefal. In Peugeot-logo fan goed 9 meter heech falt boppe-op trije auto's. Dit is in amikale oanfal fan in Peugeot-liuw op ús Suzuki-auto's. No ja, dit is it gefolch. Want dy liuw stie net sa stevich? No, dy liuw dy stie wol stevich, allinne ja, waarskynlik is in kabel brutsen. En ja, dêrtroch is er omdondere. Hy stiet hjir al 3 jier. En hy stiet al 3 jier yn waar en wyn. Allinne, ja, no leit er dus op de Suzuki. De skea is likernôch 36.000 euro. Haima ferwachtet dat bedrach werom te krijen fan de fersekering. De bewenners fan dit hûs oan de Lange Straat yn Bitgummole sille ôfrûne nacht ek net gau ferjitte. Sy krije in beam op har dak. Het hele huis schudde en nou, ik ben enorm geschrokken. Dus ik ben meteen naar beneden gelopen en heb 112 gebeld. Want ja, wat doe je dan in zo'n situatie? Het had heel anders af kunnen lopen als ik het zo bekijk. Ja, ja, we hebben geluk gehad, want de boom is langzaam omgegaan blijkbaar. Hij heeft ook de hele stoeptegels meegenomen. En zodoende hebben we nog geluk gehad. De beam wurdt yn de rin fan de dei fuorthelle. En sa moat der hjoed yn hiel Fryslân in soad stoarmskea opromme wurde. Al binne guon dy't dat mar al te moai wurk fine.